Iyâ, ghi' bânnya' aèngnga lakèyan. Tembakau, tembakau. Menyiksa. Aduh. Lecet. Tembakau, tembakau, menyiksa. Kan jârèya, ti'na ghâllu malè ondur bilis, ya. Mari, mari lah. Cari ketan aja sih buang. Kali koras nano. Kali lit bilis, ya. Iya, sambil anu, ibu. Jârèya. Kintu gua dalam ghâllu, akhirnya di bunda aja, no. Lembure, Nom. Apa dalam ghâllu? Enten botol bobok, Gion. Ki tello torson. Tello torson kassa, Gion. Bân ghulâ teggu. Iya, Pak. Oke. Konjak kala boleh. Tako jadi pengotor. Oke. Enten ta' lu-ghuli ka sè daerah. Ngoro' kolla, guys. Pas tadi celuk. Anu, banyak beli kira. Lho, ambu jâ kan biasa, namong ghulâ ngoras pun sabbhânna. Mun Pak beli kira. Oke, kan, ki kan kanto bâli, tho. Kan kanto, ki, on. Enjâ, 3 taon ta' koras, Nom. Jâ, taon adâ' ta' koras. Bongkarnya lagi. Taon adâ' ta' koras. Tè' adâ', taon adâ' ta' koras. Ta' koras taon sabbhânna. Mon taon sabbhânna ta' koras. 2 taon kok ngoras la karos cuma. Mon taon sè adâ' nè koras. Dua kali pokon kok sè ngoras. Iyâ, sakonè' ta' enga' sè apa deh. Banyak-banyak ya. Engki yang kira-kira gujur. Ya, kabbhi. Wah, lo cello te' berapa nih syuting mo? Nah, bari iya ra, Mak. Maso' ra. Iya, ada ojan telung duhur pas lagi. Sa' pasaan, Nom? Iya, ton pasaan.